Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang akang ade khing müwajücho nengdang abi khyang ta akhudiba anengse ko athichi amüla jüre. Shomülang sü khütoi Jisu Khrista tsü ihsa Tsingrangba, Abraham, Isaac, Jakob shangnü shang ihsa michah yangthsa thsare konü khütoinü abi khyang thichinü müpünü züro liro nührü apüm Khrista amüi salam sü yojüchüre. Khütoinü atsüsü nyübong yuva khunü Tsingrangba yu nyinung liro nührü tesü Khrista amüi salam mütozah sü yojüchüre. Shomülang sü, Tsingrangba-nü hiba hapta anyemüyangnung te khing tsü-inü ihsa langnü roko, ihsa apümnü Tsingrangba khyang anengse jünungba, papa nü thingke liba hila züronü lile. Ko Tsingrangba-nü ihsa te khütang khümcho langnücho nengdang, Tsingrangba khyang anengse jünung tsü khünü atikhing. Hütsüeko ihsa müchang dangkhidangnangnü, Tsingrangba-nü hiba dangkhidangnang shikesü abinü langnü song he konü abi khyang anengse cho tasü chingnü müchang dangkhidangnangre. Ninglangrü Uwa Tsingrang, ahechi michah ahechi, akohbong Tsingrang, anyemüyang Tsingrang, Khrista Jisu-nü ihrü khümchocho ko ihrü tsungdicho, ihrü khyang akang atikhing atsa tsayingnü, tsürü phamüling, chongcha roto, asü, yangrü warü apüm lanü ihrü khümchocho nü nengsere. Sangtamrüti kukhi apüm Tsingrangba nünü chenge tashi khütang khümcho tsungdinü, kukla, ashibülung la, Abüdongba akang tsayingnü, nü khyang anengse jüchehnung tsü akang atsa yoba jücho nü nengserenü. Tsingrangba, hiba hapta sü, nü Tsingrangba jingte, Uwa Tsingrang, ihrü tsürode, lirode, Abüdongba nü Tsingrangba-nü asa tasü, Abüdongba akang jükonü mühachirode, nü jingte chome lümmenü likhang la Abüdongba hiri apüm ihrü khyang mülang pehjüng. Ahuba la ihsanü khiba Daniel wakha lanü Tsingrangbarü yu khinü yangchirocho, hütsülanü jükehba shomülang sü Daniel müjüla tsünü ihsanü hütsüta Tsingrangba yu tsü yangchinü ronung. Ahuba la ihsanü Daniel ahi müjü, arüh khüdulanü asang tsü ihsanü khütang tsü hütsüro sü tsü Tsingrangbarü yu nyichoroko, khürünü nü müchapehba sü linung ko le chonü khüdu thsako, ta shomülang ihnü aikyo hütsüba tsü thali lümchi thingchinü adesü shomülang arüh müjülanü Tsingrangba yu tsü ihsanü study thsadingnung. Müjü arüh müjüla tsü ta khirenü. Müjü Daniel chapter 4 verse 4, 5 ko 10. Hütsüla tsünü ta khire. Daniel müjü arüh müjüla tsünü ta khire. Ih yangthsaba pümchila tachi khüte ko te künyang licho. Ta ih yüpcho lide atranung melang khüdu melangcho ko atranung müngucheh khüdu ngucho. Arüh thüre. Ih yüpcho lide limih lungla singdong arangcheh khüdu ya ihnü ngucho. Hütsü adiu adiu zinü ningchicho ko liküprünü ngucho. Awa tsü athingnung atsa ko asi tsü liküprü tsuha khelüp sicho. Hütsü pohki rangmü kanglungrü kyasangcho, achingza chah uzatinü asüp sücho ko asi tsü kanglungrü lüpchonü tsucho. Arüh thüre asang. Ihnü müngucheh nengdang tsü lümthing yade ninglangnü akohkhing ko amüza riwürü khüdu chürocho. Abinü zütenü yocho, singdong tsü rechung ko achingzati tsü tsüpeng, awa tsü mülapeng ko asi tsü shüpü shüza peng. Hütsü pohki kanglungrü ko chingza lanü uzati tsüsü ipeng. Ta arüh yanü tsüla etse ko yimüyingnü rüpü yobang. Hütsü ranglungla yobajang. Ade hiba nyitsarü chah yingki lungkehsong ko abi kanglungrü ko rangmüyola lisong. Kang thünye abi nyitsarü lümlong mühinung, ta kanglungrü lümlong hinung. Amüsa yu, yuchirü ko khirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Aoba la ihsanü Daniel müjü, arüh khüdu lanü asang tsü dhingkhang la, yangthsabanü, atsüro sü tsü, likap apüm la, limih apüm la, Tsingrangba tsü atsa-i, konü abinü yusi trahcho tsü nguko. Abinü, atsüro sü tsü yusi khütang tsü likap la, abinü wakha khunü, atraba khunü, trahnü tsüta mühepü. Yangthsabanü lümko, ihnü nguchi khütang atsa nguchiko. Atsüko, ih kyashang lile, hila azengtacho la, arüh müjila tsü dhingkhang la, ih yangthsaba pümji la, tachi khüde, ko te künyang licho. Khütang abi tsü, abinü nguchi amüla nguchiko, konü abi khütang künyang bachi lide. Thunginü, abinü melang khüdu melangnung thsa changcho. Hiba, hi anyüba, Nebuchadnezzar-nü, anyüba abi akang la melangcho lile. Tsingrangba-nü abi te khütang chomangcho khunü, abi te Tsingrangba-nü achotacho khüdu hila thali ihsanü ngure. Melang anyüba tsü, hila ihsanü arüh münga la tsünü dhingo khang la, hiba melang anyüba tsüsü, atranung, aringnung, khüdu binü hila arüh münga la tsü dhingkhang la, ih yüpcho lide atranung melang khüdu melangcho ko, atranung müngucheh khüdu ngucho. Atsüro sü tsü abinü, abi melang, atsüro sü tsü Tsingrangba-nü abi te chotacho. Ko abinü hiba melang tsü la khütang tsü müdhele. Abinü hiba melang tsü, dhingde tsü, abinü dhingyade tsü, alimih lungla, limih lunglanü singdong amüla khüdu. Adiu, adiu kang zichoe, konü abinü tsüla ngure. Ko abinü, atsüro sü tsü, khütang künyangnü, hiba singdong tsü, asi sü khütang sicheh, uza kanglungrü apüm hiba singdong pohki, künyang longphinü, tsuyongnü lide. Thunginü, abinü yangthsabanü yoba tsü, thunginü, suddenly, Ningnang river te chüronü, yuzeng chachoe rübai, yuzeng. Atsüko, hiba tsü tu yuzeng chacho khang la, singdong hitoi ti, limih ningchi ziyaba tsü, arüh lanü, atsüba singdong tsü rebeng. Ba hiba atranung, alongrinung, ninglangrü yuva tsü, abinü yuchicho. Ko abinü, hiro sü tsü, hiba yangthsabunü, atsüta nise, lümhüse, dhingyade, abi tsü khüdu binü, atsüta abi tro lide, abi suro pehcho, ba hila azengtacho tsünü khode. Ihsa te tsitsa yore. Khode ihnü hiba azengtacho khirünang, ihnü atsüta atikehcho khüdu lümchehre. Ih class thüre khüdu la khiyade. Ya ikarü tsuturü yuchobarü, ko trezarü khüdu, khütang apüm trung atsa, ko abi tsü Shillong lanü MA thümchoba. Khüdu binü atsü 92 tala tsai, 92 3 la. Atsü bekhyah MA English tsü anyemüyangnung. Ko hiba trezaba tsü, ihrü kulang arüh tsü aurü tsü Tsingrangba dikehrü khüdu thsaku, ko arüh kulang parü itsürü satuwa la, chatuwa la tsü mütsi konü, ihrü kulang noro rübai. Ko hiba trezaba tsü, jen nü rüba lirübai. Jen nü rü konü, kulang noro ku, ko hiba itsüba, satuba tsünü, hiba trezaba khang tsü, adela abi tsü kha mükyang müjung khütanang tsü khüdu kangbeku, abi khang tsü alang khürü külüprübai. Ihsanü Sangtam yunü, chama yunü, yu khüdu ta yolele. Shuza uza nyitsarü. Ihsa chama yu la yoba tsü, shuza uza nyitsarü. Ba ihsa chama yu khüta ihsanü yuchire. Khütacho khang la, nyitsarü khüdu akang tsü, kanglungrü rosü mühachichehba, kanglungrü rosü kangpehba, nyeche tsatsa kangchoba, ko abi tsü, kanglungrü kangba, müko rüsehchoba, hirosü tsü abi tsü kangpehcho. Ko mercy ta, anüpung la tsü khümsohrübai, hiba itsüba satuba tsünü. Ko ihrü tsüsü, atsü bekhyah tsü, tu mümüdhe, ihsa tu mümüdhe. Tingkang la alang khürü michang tsü, alang khürü hiba trezaba khang tsü, khütang külüp kashirübai. Ko atsüta nowuba, mükohcheh. Atsüba, ih ko imüyangrü khüdu, ichanü, hiba threzaba tsü Kohima Mental Hospital nü khütucho. Kohima Mental Hospital la nü khütuba, hütsüla ihnü sü hapta khüdula, hütsüta trotanü, abi chain nü rü ayobacho tsü, hütsüta de trotanü pümcho. Abi, hütsüla kang khüdu anyüh Mental Hospital la tsüba, adela Texas la, abi government office, hiba Texas office la, adi nguchi yale. Hütsü rosü tsü, ihnü hiba azengtacho khirode tsü, nyitsarü khüdu binü, akhi amüdhe lirü, athungrü, asithsarü, khüdu binü nyitsarü khüdu, pa khüdu kangpehchoba. Ato amangrü, kanglungrü rosü kangpehba. Hiba rosü tsü, hiba achotaba khüdu, nyitsarü khüdu, shuza uza kangcho rosü, hiba Nebuchadnezzar, abi te mii nü Tsingrangba-nü achotaba khüdu hila ihsanü atsaba picture noksa tsü hila khünang tsü ngure. Abinü hiba melang tsü melang ko, abinü melang ko hila la arüh müjala tsü la abinü mümücha. Apa la la hiba ahi anyüh la la abinü müchako. Tangi hiba la la abinü mümücha. Tangi Nebuchadnezzar-nü hiba atüzü tsü mümüdherübai. Ko abinü müdhele Daniel-nü tu hitsü melang hitsü atüzü tsü yochehnung. Tsingrangba anü, Tsingrangba rü tase Daniel chah lile ko abinü yochehnungpü müdhele. Tangi hiba Nebuchadnezzar-nü Daniel chah tsü Tsingrangba rü nü khüdu kehba, Tsingrangba rü tase khüdu liba, ko abinü Daniel mütsi. Ko abinü Daniel tsü khünyümcho. Tunüo khangla Nebuchadnezzar-nü abi tsü singlung müparü. Monolith hiba Ijiprü amüpa liro, Babylonrü amüpa liro, hiba müpa müyang thsaba tsünü, abinü Daniel tsü tsipü Tsingrangba tsü mühechinyicho. Hütsünü Daniel mütsicho. Tangi abinü abi yanglih la liba, asithsa müdherü, azi amung lirüti tsicho. Ihsanü sü khübila atsarü sü tikehrore. Hiba yangthsabungnü abi yanglih la asithsa müdherü, azi amungrü apüm tsi tingko, tangi sünüsü hiba abi melang atüzü tsü müyochehcho. Hütsüeko abinü achangka la ihsanü azengtacho la tingkang la Daniel tsicho, dalile. Daniel tsicho. Daniel tsikonü ayunglang la Nebuchadnezzar-nü nü hi akang liba Tsingrangba nyitsarü ko anü kehba nyitsarüba abinü lümle ko abinü ayunglang tsü la nü mürübai. Tangi Daniel tsü la abinü nü khütang künyangnü chotarüba abinü. Daniel te yorüba, Daniel, nü la Tsingrangba rü anü zikehre ko, nünü I melang tsü yochang o. Pü Daniel te khütang kihchirübai abinü yorübai. Tangi abinü yujeba Tsingrangba akang liba Tsingrangba tsü khehchore nangnü abinü abi melang ingnü Daniel tsü tsinung thsako. Hütsüro sü tsü hiba melang tsü adila arüh müjalanü thürekeh tsü tingkang la Nebuchadnezzar-nü tu melangcho hütsü hila thrahcho. Arüh thüre tokulanü ihsanü tingkang la hiba melang tsü Daniel-nü khüta atüzü tsü yocho hütsüba tsü tsitsanü Daniel-nü khütang tsü hiba melang tsü changnü yochoba ihsanü arüh thüre tokulanü mükheba thünye tashila tsü ihsanü ngure. Khode hiba Daniel-nü hiba yu hirocho adrong te yu, hütsü Daniel-nü melang tsü changnü müyoe te adrong te yu khüdu ihsa apümnü lasih king la yobanung yu khüdu tsü hiba Nebuchadnezzar te ningnang riwürütinü yoba tsü hiba singdong tsü awa apüm tsü repeng kanglungrü sü ipeng tangi arüh tsü la etsünü müshetiba hochingba raba yopang. Arüh tsü la mübeko. Ihsa apümnü tsü nyicheh. Hila ningnang riwürütinü chüroko singdong tsü renung yoko tangi arüh tsü la arüh lanü pehnung tsü la yuzeng müchang. Ko hütsüba tsü yoba lile. Apüm yola ihsanü hütsüba yusi atsa tsü ihsa apüm nengdang hütsü achangka la hironung. Hütsüeko hila tingkang la Daniel-nü yorübai. Hiba melang tsü changta rode Daniel-nü yoko yangthsabong. Nünü khiba melangcho hütsü nü rorüti nengdang mah. Tangi nü nengdang Tsingrangba-nü melang sohcho lile. Hütsü yode yangthsabong Nebuchadnezzar thali khütang neko, thali khütang neko. Abinü nü lümko arorüh mahkhang la khürü nengdang atsüta thsae hiba melang tsü hita lümko. Tanye süla Daniel la yorübai, atsing ko amükap ko akham kham singdong, akham kham singdong tsü nü lile. Khiba singdong khüdu limih alung lanü atünung ke singdong amüla zicho yangthsabong atsünü lile konü Daniel ye yode. Hiba singdong amüla zicho, amüla kangcho nü te tsü atsütade. Kamathio hiba yangthsabong tsü khütang künyangba linung. Nü tsü limih la tase arangcheh khüdu liba nyitsarü atsüta lile. Ko hila Daniel nü abi te yoba tsü nü atsüro sü tsü likap la nü te tsü tase aze limih apümnü nü yangthsa thsaba la atsüro sü tsü khütang künyang nünü pungro hiroba, nünü nguchichehba, nü yo administration, nü nguchi liyang papa la limih apüm jingchonü roko. Tanye, nü melang atüzüzü, Tsingrangba-nü nü khyang thonguba atüzüzü, nü nyitsarü yolanü ipehnung. Nü nyitsarü yolanü ipehnung, te tsü yangthsabong tsü tu lümba linung. Nyitsarü yolanü nü tsü khütapinü ipehnung, ko nü kanglungrü misüpung kangpü kang thünye ninglangrü yingki insa nü chah lekehnung, ko nü tsü misüpung kangnung. Ko nü fü tsü, nü tsa tsü kanglungrü kangnung, ko nü fü la tsünü kanglungrü anü chichehnung, nü müzi tsü uza müzi kyonung. Hi yode, Nebuchadnezzar khütang trahba linung, hila apüm tsü changta pula, changta yonü la mühle. Tanye, hila Daniel-nü yoba tsü, tanye arüh mükyeba thüro la tsü, arüh tsü la rocheh pehnung müyoko. Tsingrangba-nü yusi atsa yoba tsü hiba singdong arüh lanü rocheh müpeh, tanye hiba singyame tsü la yobanü lile ko. Nü khyang Tsingrangba-nü atsüro sü tsü lango khüdu atsa nü khyang atsauba riki lile. Atsüko Daniel-nü yorüba arüh mükyeba thünye la tsü amünyi nguchi lanü za. Hiba yangthsabong Nebuchadnezzar-nü abinü chonu thüre anyüh, chonu thüre anyüh kang khüdu Tsingrangba-nü abi te melang chotaba Daniel-nü yoba sü la abinü nangja chah pehjücho. Nangja chah pehjücho. Atsünü hiba Tsingrangba-nü atranung atsa, yusi atsa, ihsa te müzanungba warning jüba, ihsa nyitsarü adrongnü atsüro sü tsü müchüre, melang tsalang, shangrü müyangrü, Tsingrangbarü, dikehrü khunü, Tsingrangba yusi khunü ihsa te yore, tanye ihsanü, hoang, atsüta tsayang, hita yang kang, nangja chah pehjüre. Hila, Nebuchadnezzar minü, Tsingrangba-nü yochoba, abinü müchüpehku, mahkhang la nangja chah pehjüku, abi atsüro sü tsü, abinü Tsingrangba-nü yonye sü la münyipü, atsüro sü künyang lide, abi te Tsingrangba-nü thsayahiya amüla khüdu nguchicho. Hilanü ihsanü, atsüba atüzü khüdu mühiroh-i te, ihnü ta yu, Choyo thüre thüro arüh thüre keh tsü ta khire, Choyo thüre thüro arüh thüre keh tsü. Amütsenü atsanyanglang nüre, ko hongzichonü khülure. Amütsenü atsanyanglang nüre, ko hongzichonü khülure. Ko Choyo la tsü khütang tsitsanü yonü lile. Hiba Choyo yonü liba hi Nebuchadnezzar akang la tsü chonu thüre anyüh la dikehcho. Tsingrangba-nü abi te chotaba chonu thüre anyüh la hila Nebuchadnezzar-nü atsüro sü tsü abinü külüpba building, palace, yangthsaba ku ariri dikeh michah abinü pümkonü, abinü yakonü, atsüla rachinü, abinü khütang mütse müla yu khüdu ta abinü lümnü lile. Atsü arüh tsü ihsa te ta khire, abinü yocho, atsü Nebuchadnezzar-nü yochoba ko, Tsingrangba-nü abi te chotaba, chonu thüre anyüh la, yangthsabong ku michah yaba abinü ta yonü lile. Thing, Babylon hi khütoi arangcheh, ihnü izi ko tase hi ih ahechi ko akohba bichinung ih yangdiba külüpcho lile. Abinü nguchicho, abi yo building, abi yo city, abi yo sipai, abi licho lüpcho tsü thingba, abinü Tsingrangba yu süla müchopeh konü, abinü tu nguchicho, hiri nengdang du, abinü müla müshi, yu amüla chode, hila Tsingrangba yu tsü ihsanü thingkhang la, abi belanü, yu hiri minü, mücho khange, hita lile ko. Hiba abi belanü, yu hiri apüm tsü mücho khangenü, Tsingrangba-nü abi te achotaba rocho. Hütsüta lile. Tsingrangba achotaba tsü hita khüta rocho khangla. Hütsü bekhyah lanü, hiba yangthsabung, hon taripi yüpchila, hon taripinü külüpcho shingla, anyemüyanung hechi, sipairü adrongnü, abi mükang müla, anyemüyanung ahechi, atikeh anyemüyanung lide, abi thronginü, hütsüro sü tsü, abi lümlong tsü chahbecho. Abi lümlong chahbecho. Ko abi tsü, abinü müdhele, abi tsü nyitsarü. Tange, abi tsü adela kanglungrü kangbecho. Kanglungrü. Hütsüro sü tsü, kanglungrü tsü tsü atha, atha. Nyitsarü atha, kanglungrü fü atha. Abi lümlong thosharü apüm tsü kanglungrü kangbecho. Yangthsabung, alimih la, anyemüyangnung, tsuyongnung atsauba tsude. Ih missionary, Dimasa limih la thsarüchide. Arüh yangthsabung, khiba Dimasarü yangthsabung liro, abinü, abi yanglila, arüh nyitsarü te, abi te tsuyongnung tsuba hi, fürü hi khehnü mütsüsohcho, mission nü mii mütsüsohcho tange, fürü hi akhehnü tu khochoba, tsü hitarü tsuchorüba yangthsabungnü. Hütsüta, fürü hi thanung ko khehnü tu, nyitsarü khehnü tu, ta, fürü tsü, ta khehnü tu khonü tsuba, hütsüro sü tsü yangthsabung hinü anyemüyangnung, nyitsarüti khyang abi tsuyongnung tsunyenü, abinü tu tsunyero, tu yongyero, apüm tsuba yongba abinü thangchi tsuyaba nyitsarü khüdu. Thronginü, abinü mütse müla ning, abi nengdang khütang lümchiyade, thronginü. Hütsüro sü tsü ninglangrü yuva khüduro, abi bela, hiba mütse müla yu hidenü, Tsingrangba-nü abi kanglungrü kangpehsohcho. Abinü, yuzeng tsünü nyitsarü adrong müsehnung kohle, yangthsa sü hironung kohle, tange hila, abinü kuwa khüdu tusü, abi akang la, abinü mükülüpcheh. Abinü lümle, müdhele, tange abi tsü kanglungrü kangpehcho. Hila ihsanü azengtacho la tsü thingkhang la. Tsingrangba-nü chonu thüre anyüh bekhu choyoba sü dikehcho. Hütsüro sü tsü yutsirü atsati. Tsingrangba-nü ihsa te hiba amüsa azengtacho la tu yonü liro, tu choyonü liro, ihsa te tu nengdang atsa yonü liro, amüwa nengdang tu yo liro. Hey, nührünü I yocho nyikhang la, ihnü hi thi jünung ko. Ihnü nührü nengdang hi müwa jünung ko. Ihnü nührü nengdang hi akoh jünung ko. Pü ihsa te khütang yore. Tange khürünü nü hiri tsü nangja chapehjürü. Singdong tsü arüh la reko. Tange singyame tsü la yoba jüle ko. Ihsa apüm nengdang yoba jüle ko. Ihsanü yocho münyinü. Tsingrangba jingtenü, yocho münyi tsinye, Tsingrangba-nü ihsa khyang chiza atsa tsüba, atachonü, nyitsarü khürü khyang la, Tsingrangba-rü chiza akyang jüba, mangla choyonung, alang, alang khütang jüre, khodesü Tsingrangba-nü tsü mühitsi mah to. Ihsa khyang amüwa jüba, tsüla lede lire ko, Tsingrangba-nü ihsa te nguchire ko, müchangpehsohre ko. Ihsa te, ihsanü yocho münyichonü, alangba lanü ihsa chongcha phamüling khürü la mütonung kohle, nüshiki khürü la ronung kohle, mahkhang la chongcha roto khürü la ronung kohle, tange ihsa khyang khiba jücho, hitsüla mühitsi ko. Khode ihsanü, akang atsüta mülichinü, Tsingrangba yang rorünang, Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba chiza tsü, amüwa tsü, thali atsauba müwa jüre ko. Ihsanü atsüba tsü khüde nguro Job waka la mii ihsanü khütang tsü ngure. Atsüko, shomülang ihsa, bekhyah mühle, hiba tashi, hiba Daniel-nü, hiba melang changta yocho, atsü kikyanü, shomülang changtanung, aronung la, adesü, atsüta tsitsanü ihsanü changtanung. Atsüko, shomülang ihsanü hila, hiba yangthsabung, atsüro sü tsü abinü khütang hungzi mütse müla, Tsingrangba-rü nyüm, choyade, thunginü abi kanglungrü kangsohba hilanü Tsingrangbarü yu shomülang hilanü zare, aronung lanü hilanü cheke, adesü Tsingrangbarü yu ihsanü changta wünung. Tsingrangbanü abi yu yuchirü apüm mütozah müwajüng. Ihsanü azaro sü tsü Tsingrangbanü ihsa akang khütang tsü Tsingrangbanü ihsa te hiba yu khunü atsata achotaba lile, sürünü hiba yu yuchinü azaro sü tsü Tsingrangbarü ahechi akohba tsü müdhenü nyichehnü tsiro arüh nengdang Tsingrangbanü batsü adesü langnonü müwajünung. Ihsanü achangka chah hiba ashibülung changka ronung nengdang ihsa müchang dangkhidangnangnung, tangi achangka la ihsa dangkhidangnang mülung chairman banü zikanü dangkhidangnangnung, ihsa müchang dangkhidangnangnü hiba ashibülung kangdire. Hallelujah. Nü khyang anengse ko athichi amüla jüre. Tsingrang michah Tsingrang, ahechi michah ahechi. Uwa Tsingrang, nü Tsingrangba achomang, nü amüi tsü lede ihrü te lile pü ihrünü nguko. Künyangre nü uwa Tsingrang, nünü ihrü akang hi müsüla mütsangyang jüre, müsüla mükohsashore, ihrü akang hi amükang khodesü mütsasohre. Tsingrangba nü amüi achomang, nü atro aroku tsü, nü atachi, nü Tsingrangbanü ihrü khyang tu jüro, ihrü khyang hi kakyonü lire, thangchinü lire, akohba khyang.